Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kablosuz Bluetooth kulaklık arıza tespit ve tamirini yapacağız. Elimizdeki kulaklık görmüş olduğumuz gibi kulak içi Bluetooth kulaklığımız var. Markası, adı önemli değil. Hepsi hemen hemen aynı sayılır. BTX3 modelinde kulak içi kulaklığımız var. Bunun şarj alma sorunu var. Şimdi bir takalım. Şarj kablomuzu görmüş olduğumuz gibi hiçbir tepkisi yok. Şurada bir lambası yanması gerekiyor. Bunu içine açacağız ve sorun ne? Bakacağız. Tamiri mümkünse tamirini yapacağız. İnce bir tornavida alarak bunun içini açalım. Tırnaklarına zarar vermeden. Ondan sonra tamirini yapacağız inşallah. Öncelikle şu üstteki kulak içi kulaklıklarımızı alıp bir kenara bırakalım, zarar görmesin. Evet, kulaklığımızın batarya şarj sistemi bu şekilde görmüş olduğumuz gibi. Şöyle ufak bir bataryası var. Bunun da kablolar kopmuş içinden. Nasıl bir lehim yaptıysalar. Kablosu kopuk olsa dahi şarjı buraya takınca çalışır olduğu görünmesi gerekiyor. Öncelikle şu bataryamızı bir testini yapalım. İçinde elektrik var mı? Elektrik geçişi oluyor mu? Kaç volt? Hemen ölçü aletimizi elimize alıyoruz ve 20 volt kademesini alıyoruz. Bataryamızın ölçümünü yapacağız. %3.92 yani hemen hemen 4 veya 4.2 volt olması lazım bunlar. Zaten bu cep telefonu şarj aletiyle şarj oluyor. Bunlar da 5 voltluk şarj aleti. Bu sağlam bataryamız. Önce onun lehimini yapalım. Sonra da neden şarj almıyor ona bakacağız. 3 tane vida var şurada. 3 vidalarını sökeceğim. Vidalarımızı söktük ve hemen içini açıyoruz, bakıyoruz. Kulaklıklar görmüş olduğunuz gibi şu tırnaklara oturuyor ve şarjı buradan alıyor. Bu şekilde şarj oluyorlar. Eğer buralarda bir arıza varsa kartı komple değiştirmemiz lazım. Öncelikle şuraya batarya eksi ve artı, buraya bataryamızı lehimini yapacağız. Sonra tekrar deneyeceğiz. Şarj alıyor mu almıyor mu? Kulaklığımızın bataryasının lehimini yaptık. Şimdi sıra şarj girişine geldi. Bunun denemesini yapacağız. Bakalım şarj alacak mı? Şuradaki ufak ışıklar yanması lazım. Hiçbir hareket yok. Bataryamızı doğru taktık. Artı artıya, eksi eksiye. Bunun girişinde şu anda hafif bir oynama var şurada. Şarj girişinde. Muhtemelen arıza buradadır. Dipte bir oynama var hafif. Arka tarafa bakıyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi ufak bir kopukluk görünüyor. Ayağında, lehim ayağında. Buraya az bir lehim atacağım ben. Ondan sonra tekrar denemesini yapacağım. Evet sevgili dostlar, Bluetooth kulaklığımızın şarj giriş soketinin ayağına da bir lehim attıktan sonra şimdi tekrar denemesini yapacağız. Bataryamızı da lehimini yaptık. Eğer ki arıza buradaki işlemcide ise yapacak bir şey yok. Bu tamamen arızalanmış demektir.
Şimdi denemesini yapalım. Bakalım çalışırsa Bluetooth kulaklığımızı kullanmaya başlayabiliriz. Şarjımızı taktık. Görmüş olduğumuz gibi şu kırmızı ışık yanıp sönüyor. Bu demektir ki Bluetooth kulaklığımızın batarya şarj sistemi çalışıyor demektir. Şimdi bunu tekrar yerine montaj edip rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi hemen yerine montaj edeceğiz. Ondan sonra denemesini yapabiliriz. Sökmüş olduğum vidaları tekrar yerine yerleştiriyorum ve dengeli bir şekilde sıkacağım. Görmüş olduğumuz gibi tamir işlemimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.